Oke, kita mulai lagi teman-teman. Sabia, itu matiin dulu kamu HP kamu. Oke. Apa ini? Oke. Part berapa ini? Ini part 2. Part 2. Play. Kayak kesulitan yang paling pasti bule tempe itu kayak babi. Easy. Kayak kualitas monyet. Tinggi. Sama kayak ini. Kayak anjing juga dia. Terus lebih gelap, darker. Yang Kita memang coba ya. enak. Dibilang asik. Oke, Cil, kita mulai. Kamu batuk ya? Hari pertama kita memulai. Gelap amat ya. Kan kemarin ada tikus banyak sama Iya. jebakan. Tahu tuh ya, tikusnya banyak amat. Keren nih, memang kurang ajar. Kita jatuhin. Awas. Pak, kalau kau cepet-cepet Hah? granny-nya bakalan tengkurap. Bakalan tengkurap dia. Enggak, tuh nggak kelihatan, belum masuk juga. Dia udah buka pintu belum ya? Gelap amat ini. Memang Nggak papa milih model gelap. Jadi nggak kelihatan dan. Udah belum sih, belum. Ntar, jangan keluar dulu papa. Jangan. Ntar. Kalau yang bilang granny kayak bumi. Nggak ada itu dah. Udah udah buka pintunya. Oke. Coba. Oke, nanti tingkai sing suksesnya terima singgatannya nanti ya Pak. Oh, ditutup lagi beda. Buk nanti kayak masalahnya begitu. Kita iya, ada jebakan. Kaget. Tadi aku kaget juga kayak gini pak. Lihat. Harusnya tadi lari ya deh. Kita coba itu. Tadi ada lagu deh. Tadi kan mukanya konyol. Mukanya konyol. Sekarang hitam. Itu ntar. Tanda kata Kalau 7 tahun kan kasih sound effect surprise. Ini dulu. Apa ya? Wow, wes. Lewat pintu aja deh. Kita lari cepetan. Ayo lari cepet. Ya, ada tugasnya banyak di sini. Tikusnya. Kita masuk. Aspa takut dia dibuka ya pak, harus dibuka. Enggak perlu dibuka. Tikusnya yang banyak banget. Kalau tikusnya masuk, Kita digigit tikus. itu ruangannya siapa? Ruangannya Granny. Ruangan apa itu? Tetapi kita nggak bisa buka ini deh. Kita turun aja ke bawah. Kok beda ya sekarang? Oh, waduh. Artinya Kita butuh kunci khusus. kunci khusus buat apa? Ya buat buka. Yung fail. Ay. Comel, kotor, cincong. Ano ba nang ilo? Kasi mo kaya pa.
pisau. Kita bawa ini aja, kita ke sana. Wih. Ayo cepetan dek. Ntar kita ke bawah, kita ke lantai bawah. Batuk lagi. Besok part 3. Ini perlu obeng. OBES. Obeng. Suaranya redek. Gara-gara semua tol berubah. Iya jalan sepoyokan. Hobi anak muda sekarang. Nih harus dipotong. Cekrek. Hobi anak. Enak banget Ini kemana sih? Ini kita larinya deh. Kita bawa. Wah, ini mobilnya kita kasih aki dulu. Pasang aki mana ya? Nanti kita pergi. Nah. Oh, akinya mana ini? Oh, ini. Ini ini bensin. Kirain itu taruh sini dulu lah. Akin. Nanti kita pergi. Poi kreni kocoy. Dibilang enak, ya memang enak. Dibilang asik, ya memang asik. Dibilang enak, ya memang enak. Dibilang asik, ya memang asik. Oke, kita di sini dulu. Lamaan dehnya. Itu deh, kita pasang ini shotgun. Shotgun kan biar bisa nembakin hatimu. Kita taruh sampai shotgun. Kita nunduk lagi. Dibilang enak ya. Kita naik malah belum Dibilang berdiri. asik, ya memang asik. Kan 17 telur tambah patang ibu tambah Kita naik lagi. papat sanga 500. Halo, jatuh. Kita geser kardusnya. Kakak. Mana sih ini? Konyol. Ini kok. Dia bisa satu. Oh, harus itu aja dulu, Bapak musim di situ. Kayaknya HP ini mau bawa urusannya Nana Vicky, Egetok paling bocah. Yulah, ganti kresek kala ya. Ngapain deh? Ada ruangan lagi ternyata deh. Ada darah. Itu. Ada boneka. Apa? Cucunya pas kecil. Ada. Iya. Ini kita taruh di itu dulu, di mobil dulu deh. Kita kembali ke mobil. Ukurannya Pak. Iya, sedih banget ya. Kita lari. Mama. Kita lari dulu, turun dulu deh. Dor. Kita turun. Kita ke bawah. Kita ke bawah. Awas ya. Dop. Yap. Ya Allah. Dek. Cepetan. Ini. Walah, Kalau ada yang salah deh Bapak. Salah masuk tadi mana? kesit. Oh, sih. Kurang ke sini. Oh, set. Ada grandpa. Ini mana deh malah?
mana sih? Harus apa? Kan tadi dari sini harusnya bisa. Set ke sini, ke sini, ke sini. Oh, kebal. Taruh setirnya. Sini dulu. Tadi papa kenapa? Itu granny-nya keluar. Granny-nya keluar karena Tahu tuh. Karena apa sih papa? Apa ini? Jam berapa ini? Jam malam. Bukan di sini. Yuk kita lagi deh, kita ke sana lagi. Aduh, kaki papa udah sakit. Udah pincang. Kalau ada kita buru-buru. Tadi aku Ini kita dapat ketika dibuka bajunya. Lihat. apa? Ya. Iya. Kita Pak, dalam. besok pakai ini di HP aku. Kalau bisa. Bisa dong. Kesedang mencoba. Asal lele. Kita ke mobil lagi. Sembunyi bawah. Ngapain lu sembunyi? Kan bisa sembunyi papa, tapi nggak mau sembunyi. Papa takut sama Granny. Ih, mana sih? Tadi papa teriak. Teriak ya. Kaget juga. Ada lele. Oh, udah dipasang. Kita cari apa lagi ini yang sekiranya bisa dibawa Kakak. sana. Hele. Ke atas lagi deh. Buat titik tawak. Titik tawa. Kenapa nggak ada monyet di situ? Gak ada emang lah. Kenapa di situ ada tikus? Iya. Sama jebakan tikus, sama jebakan. Soal tikusnya banyak. Di rumah berangkas. anak jelek. Kalau kita keluar nanti ditangkap sama dia. Kita keluar itu kita berhasil. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tuh ada kunci lagi. Gak boleh dibakar. Gak boleh dibakar. Oh, ada dapat busi buat ngidupin mobil. Ayo. Turun lagi. Keluarin bareng ya, Ang, makanannya, Ang. Keluarin bareng. Kita lihat. Dalam. Bilang terima kasih dulu. Terima kasih. Untuk bos. Bilang terima kasih dulu. Terima kasih. Udah. Loh. Kita Kakak. tarik lagi. Itu adikku diapain itu? Diapain sih?
ruangan buat sembunyi ya. Halo guys, ini namanya Jejes. Oh, itu namanya Jejes. Jejes itu apanya Granny? Aduh, Papa dorong itu nanti Granny datang. Dorong apa papa? Tuh. Loh, kok Papa udah di sini? Ya emang. Kok Papa tiba-tiba ada di sini, Dek? Itu apa papa merah-merah? Enggak tahu. Ih, Halo guys, itu namanya Jejes. Jejes umurnya 4 tahun. Jejes punya adik. nama adiknya siapa, Jess? Live, kakaknya Ini. coklat. Loh, kita Oh. bagian dari mesin. Kemana ini, Dek? Aduh, ini kayaknya Granny mau datang. Ini kemana ini? Oh, ini sini. Mana ini? Kesini, cepet Awas lari. papa kalau ketengkurup. Mana tempat sembunyi? Nggak ada lah. Kok juga bingung. Kemana ini, Dek? Loh, kok lu putar-putar sini aja ya? Oh, tadi Bapak lewat sini. Gigi gewir, Oh. ini gewir, ini gewir, ini gewir. Dah, teruk. Yeay, semua pun. Harus ke atas. Lari! Pak, awas tengkurap. Enggak, dia nggak bakal. Mampus lu karma. Wah. Oke lah guys, ini capek inilah Granny nangkep terus. Granny-nya Udahlah. tadi dok. Oke, selesai dulu. Terima kasih. Oke.